Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus, a to jest gra Ancestors Legacy, czyli przodkowie... Nie, w sumie Ancestor to jest przodek? No przodek, Forefathers, przodkowie, dziedzictwo, nie? O ile dobrze mówię. Polska gra, RTS, gdzie gramy Słowianami, Germanami i Wikingami. Tak, Wikingowie to też są Germanie, tylko że północni. Coś mi się pobiera na Steamie. Do Agony jakaś aktualizacja, czekajcie, bo zaczęło ścinać streama. O, już. I nie jestem, jak wiadomo, zbytnio RTS-owy, ale tematyka jest jak najbardziej mnie interesująca. Średniowiecze, prawda, i te kultury europejskie. Dobrze, to grajmy. Jeszcze nie odpalałem. Tak sobie przetestujemy, co to fajne. O, i to mnie się bardzo podoba. Proszę ja was. Wikingowie, Królestwa Północy, proszę, Anglosasi, Niemcy i Słowianie. To, ale tu prawda bardzo bliskie mi tematy weszły. Dobrze. I tu mamy nawet te różne postacie. W Wikingach mamy Ulfa, Żelaznobrodego i Ruryka. To tak, może wam się coś kojarzy, założyciel Rusi. Zapoczątkował dynastię, która stworzyła Ruś. Anglosasi, Edward Wyznawca i Harold II Godwinson. U Niemców mamy Rudolfa I i nie wiadomo co. A u Słowian mamy Polaków. Księcia Mieszka I, może wam coś to mówi, prawda, 966, chrzest Polski, prawda, Dobrawa i takie ogółem tematy. Także kim byście, na czacie zapytam, kim byście chcieli, żebym na początku zagrał? Wikingowie, Anglosasi, Niemcy czy Polacy? Że tak powiem. Chyba długa gra będzie. Niemcy. Polacy. Niemcy, Polacy. Wikingowie, Niemcy. Mieszko, Polacy, Anglosasi. Polacy. Wikingowie. Swoimi, czyli Niemcami. Ja taki trochę jednak Anglosas, a trochę taki kurde Wiking. Ci z rogami. A oni nie mieli rogów, ale tu fajnie, tutaj nie mają rogów. To jest realistyczne przedstawienie tych Wikingów, bo oni takich rogów wcale nigdy nie mieli. Dobra, pójdę, to zrobię coś nie podług swojej duszy i zagramy Polakami na początku i władcą polskim Mieszkiem Mieszkiem I. Dobra, jak to się... A nie! A, dobra, gówno! Aha, taki wuj, musimy grać, nie da się grać Anglosasami, ani Niemcami, ani Słowianami. Musimy najpierw zagrać Wikingami. No, także wasz wybór był tak naprawdę tylko pozorny. To był złudny wybór, musimy grać z tym. On June 5th, 793, a storm was approaching the shores of the Kingdom of Northumbria. A few months earlier, Althing, the Council of Vikings, made the decision to plunder its largest abbey, the famous Lindisfarne. One of the leaders of this expedition was Jarl Ulf Ironbeard, a stern but respected man among his people. However, it wasn't meant for all of the Northmen to reach Lindisfarne by the sea. A storm that hit the coast of Northumbria has scattered some of their ships miles away from their destination. Ulf's raiding party landed near a town called Bamborough. The Northmen saw it as an easy target to plunder. Little did they know that all of Northumbria was just coming out of a bloody civil war.
troops of a new King Ethelred were battling remnants of recently murdered King Osred's loyal army. For this reason, heavy garrisons were scattered throughout the country, and one of them was stationed just outside Bambara. Bambaryła. Przepraszam. Kto dał miastu nazwę Bambaryła? Zejście z kursu 5 czerwca 793, czyli zanim się Polska ochrzci, to panie, ile jeszcze minie. Ulf Żelaznobrody wraz z innymi jarlami wyruszył na wyprawę upieszczą, której celem był zamożny klasztor Lindisfarne. Jednak na morzu flota trafiła na sztorm i drakary Ulfa przybiły do brzegu po drugiej stronie wyspy, w pobliżu anglosaskiego miasteczka Bambaryła. Dobra, zobaczmy co nam tutaj. Siema Zuzanna, witam wszystkich. Czekajcie, to jest polska gra? Tak, to jest polska gra, nie? Tak. Podoba mi się to. Czy oni mówią po swojemu? Chyba ja. No i po grze, dzięki. No, było spoko. Podobało mi się. Są nasze Norsemeny. Pierw muszę to sobie jeszcze ściszyć. Jest głośno jak pieron. Musimy znaleźć Jarla Ulfa. Dobra, tu się tak robi. Czyli klasyka. Tu se wybieram. Tu se patrzę. Tu się tak robię. Tu łażą. Chyba ogarnę. Chyba ogarnę. Powinienem dać radę. D-Day 8 wieku, dokładnie. Ale po angielsku... Jeszcze muszę ściszyć, jeszcze jest za głośno. Szkoda trochę, że ten... Szkoda, że mówią... Szkoda, że teraz już po angielsku mówią. A nie po swojemu. To psuje klimat. Let's go! Jest Ulf. Here you are. Quick! We missed our landing target. Jest tu osoba, na którą możemy ograbić. Woohoo! To jest właśnie... That's what we do. Nie powiem tego w żadnym skandynawskim języku, bo nic nie umiem w tych językach powiedzieć. Oprócz Helvetta Fitta. I wiem, że tak to jest dziękuję po duńsku. Always ready. On the move!
Go gwałty. No time to Looks waste. like this storm has set us all off the course. We'll never break through with those archers shooting at us. Let's try to encircle them. There should be another way along the shore. Forward march. Po islandzku i po norwesku też. Znaczy jednak jestem poliglota. Tu się anglosasy tłuką z naszymi. A ich mogę sobie wziąć? Nie mogę. Szkoda. Jawla. Norweski to brzydszy dialekt szwedzkiego, a polski to jest taki twardszy dialekt rosyjskiego. On the move. Look! It's Olaf and his shield bearers. They're pinned down by those archers. They will taste our axes. No i kurde, tłuczemy anglosasów. We need to help move forward. We really appreciate your help, Ulf. Lead the way. Okej. Ctrl A. Ja już mam wybrane wszystkie jedne. Chodźcie. Let's move out. Okej, mamy iść. Moving out. Jadymy z surwami wyspiarskimi. Ole wbili w nich. Slaughter them. Pa! A to są archery. Jechać ich. Ale fajne. Ale fajna kamera. Patrzcie teraz to. Zajebiste. Plunder, raise, slaughter everyone. A gdzie gwałty? We need to destroy these buildings to prevent reinforcements. Where are the rapes? Gods are with us. Atak It klonów. stopped raining. Tak, bo wtedy Now ludzie, we can burn everything down. byli do siebie bardziej podobni. They are attacking us. Ci tu uciekają. Siema Niko Cox. Level it to the ground. Kurde, zabili nam jednego woja. O, mamy płonące strzały, ale zajebiste. Ty. Tu jest, tych bijemy. A ten tam biega. Jaki borok. Ciul, tu się typ spalił. Dobra, dorżnąć te resztówki Take them down. Moving out. i spadamy. Destroy the building. Moving out. Tear down. Bardzo ładna w ogóle grafika jest. Powiem wam, ja nie grywam w RTS-y, ale ostatni raz jak grałem w RTS-a, to grafika nie była taka ładna. Dobra, splądrujemy im tu wszystko elegancko.
Rozdzielać, atakować z różnych stron. Spoko. Też ja używam tego. Brutalnej siły taktykę. O, wypełźli. Dobra, mamy to. Tu jeszcze mamy do zniszczenia domek. W małych, tak. W małych oddziałach po 1 000 000 ludzi. Dobra, najpierw wesprzemy tych. Form up! Ci, co tu pięknie poradzili. Destroy the building! Ojej, przepraszam. Co robić, jak ręce się pocą? Umyć! Nadmierne pocenie dłoni to z onanizmu. Musisz przestać. Farmosić. Siema, Dariusz. A nie, to już jest spalone. Siema, Tuńczyk. A no, życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka. I sobie rozlosujemy za pół godziny jakieś z hakiem pierwszą gierkę. O kurde, a tu jest poważny anglosaski oddział. I poważni anglosascy panikarze. No to co? Napierdalamy się. Najlepszy... Dobra, jechać z nimi. A, ciul. Co mi ta kamera tak wyjechała? To jest kościół? O Jezu. Będę palił kościoły. Ja chrześcijanin. Znaczy no gram poganem. Dobra no. Knock down that building! Jestem świetnym plądrowalicielem. Brace yourselves! They're coming in great numbers! Serio? O kurwa. Broń się. Jezu, jak gorąco jest. Tak, ocieplam, dokładnie. Zmienię formację. Shield wall! A, można się... fajne. Czy grałem w postscriptum? Nie. Właśnie nie ma gwałć. Odwrót. Odwrót? Serio?
Ja mam się wycofać? Koniec rozdziału. Ulf przeżył. Jaki ja jestem zajebisty, kurde. Czego się nie dotknę, to mi super wychodzi. Overwhelmed by the forces of the enemy, cut off from their ships, the Northmen had to escape. Those who did not retreat in time lost their lives or became captives. Once harsh invaders looking for prey, the Northmen suddenly became prey themselves. Luckily, they found salvation in a nearby forest, which became their temporary shelter. Here, they could catch a moment of respite from the pursuing Britons. Here, Jarl Ulf Ironbeard, who suffered injuries during the fight, could heal his wounds and recover. However, a new problem arose for the people of the north. In order to survive and to have any chance to join the rest of the expedition against Lindisfarne, they had to gather food and supplies. Myślałem, że będą musieli przyjąć chrześcijaństwo, ale przecież kraje skandynawskie przyjęły chrześcijaństwo dopiero gdzieś tak jak Polska, nie? Chyba nawet później niektóre, ale mniej więcej tak jak Polska, tam w X wieku. Lasy Warren Mill. You made it! Good to see you alive, Jarl. We retreated as soon as they started winning the battle in the village. We lost many good men in there, and many were taken hostage. Tonight, they dine in Valhalla. Look! It's our scout! He's back! I found food supplies. There is a farm and a hunting hut north from here. If we plunder both places, we will have food for many days. We cannot go. We need to patch our Jeszcze z wounds. 200 lat. Take care of your warriors, brother. I'll get those supplies. Scammon! Ej, oni skąd nie mają koni? Oni Keep it quiet. przewieźli je na łodziach? Gdzie jest w tej grze Imperium Lechickie? No tak jak w rzeczywistości. Czyli nie. Let's go! To replenish your squad, use retreat, or go back to a camp you control. Co my tu mamy? Krąg obronny, ba. Pogoń, na tym, że my praktycznie się obniżają z obrony. O, zbyt. Let's go! We're going there, fast! Antysłowianin. Ja mam nadzieję w ogóle, że tu jak się będzie grało Cesarstwem Rzymskim narodu niemieckiego, to będzie taka opcja, żeby zagrać margrabią Hodonem i że będzie bitwa pod Cedynią i że tym razem będę mógł pokonać Polaków jednak. Cześć, nowości o BFV. Nie. Pawlos, nie wiem, pisz. Stop. Someone's coming. We can't let him alarm anyone. Let's make an ambush in one of those bushes. Don't get too close to the light, or they will notice us. Czyli, że co mam zrobić? Nie mam trybu skradaniowego. Aha, bo on se tu łazi. Jak tam se pójdzie, to ja mu kradnę jedzenie. Albo go po prostu zabiję. Włócznik. Teraz szybko. Kradniemy. I uciekamy. Dobra. We're going there, fast! Krzaki. Wysoka trawa i krzaki są dobrymi kryjówkami. Thieves! They stole our Indeed. supplies! Kuźwa, skapli się. Siema alias, ale nie widzieli mnie. Trzeba ich będzie hachnąć.
Będzie tryb na multi spadochroniarza, że jedna drużyna ląduje na spadochronach zrzucona w pobliżu pozycji wroga, coś jak Medal of Honor Airborne. Ty, a to zajebiście brzmi, ci powiem. No zobaczymy, został tydzień do EA Play. I się przekonamy, co to z tego będzie. Czy to będzie tak źle, jak się zapowiada? Czy będzie ino źle? A może będzie dobrze? Dobra, ja to bym ich powyzabijał jednak. For the goal! Uciu. Quick, we're moving to fight! Afera. No, powiem wam, wyszło dobrze. Może jeszcze im spalimy chatę przy okazji. Nie, bo się larma narobi. All right. Time to look for the hunting hut. On the double! Prepare an ambush out there! Wait. Someone is coming. That's a strong squad. They probably got a camp nearby. Let's hide in the bushes and wait for them to pass. O co chodzi z tym tur? Idą. Sasy. Aż łamią, kurde, te, widzieliście? Aż płoty łamią. Let's hide over here! Look, an abandoned camp. It will be a good place to rest. Twórczość klocucha. A, to ja nie przepadam, to dlatego nie znam. Let's go! O karwa. Krzaki. Attack them quickly! Afera krzakowa. Fajne animacje są, nie? Jak na RPG. Zadzidzili go. Ale jesteśmy słabi. Siema, lord. We should rest and heal. A można takie rzeczy zrobić? Patch yourselves! A, można. Śpią. Get ready! Tak, Agony zbiera słabe noty. Znaczy ja się nie dziwię, no bo w tej grze w zasadzie, no co, no łazi się po piekle, wszędzie są puloki, potwory z głowami, z pochwami zamiast głowy, wiszą jakieś noworodki na pępowinach wyprute z brzucha, ciemno, oczy bolą, no to takie średnio bym powiedział, szczerze mówiąc. To jest, ta gra szokuje tylko w zasadzie, nic tam nie ma ciekawego oprócz tego. On the double! Ale żeby nie można było przekręcać, kurde, kamery? Lepszy hatred? Czy to jest co innego całkiem jednak? Let's go! Dobra, zabijemy ich. Fail them! O, pitają.
O cholera. Jak go dodeptał, ja jeszcze go przebił. Musimy się uleczyć. Have you heard this one? What kind of Viking ship doesn't sink? Friendship. Haha. Dobre. Let's go there. Impale them! O! Zabili mi typka. I drugiego. O cholera. O cholera. Overwhelmed by the forces of the enemy, cut off from their ships. Tego, żem się nie spodziewał. O matko, dobra, jeszcze raz. Listen. Keep it quiet. There's a lot of enemies nearby. I'll be scouting the nearby area. To replenish your squad, use retreat. Or go back to a camp you Trzyma control. paratata mango. Let's go there. Jezu, jak gorąco jest. Ua. Obrzydliwie. Stop. Someone's coming. We can't let him alarm anyone. Let's make an ambush in one of those bushes. Siema, Don't get too majster. close to the light, or they will notice us. We're going there, fast. Alarm! Someone Cholera. is here! O nie, no i zaś afera. Widziałeś nowy wygląd Twitcha? Nie. Nie widziałem. Move back! Dobra, już nie wracajcie do obozu. Move! Move! Cholera, nie o to do końca mi chodziło. Attack! Wow. Dobra. We're going there, fast. We should rest and heal. Zara. Impale them! Patrzcie, jak w niego wdupia. Pa. Pa, jak lecą chłopcy. Pa. Tak się to robi. Let's go there. We need to patch our wounds. All right. Time to look for the hunting hut. Spalę wam chatę. Hehehehehe. Let's go there. Leave nothing but ashes. W końcu jestem prawdziwym wikingiem, nie? Oglądałem 5 sezonów wikingów, to mam tu coś do powiedzenia. I'm the devil. Let's hide over there. Wait. Someone is coming. That's a strong squad. They probably got a camp nearby. Te płoty taranują.
W ogóle czemu ci anglosasi mają takie piżamy śmieszne w paski? Let's hide over there. A no, bo noc jest, w sumie ma to sens, nie? Move quickly. Look, an abandoned camp. It will be a good place to rest. It seems like they are taking our allies somewhere. Nas nie powinni wybadać w tej trawie. Prepare an ambush out there. Nikt nie patrzy, to się prześpimy. Patch yourselves. Nie wytrzymie, no nie wytrzymie, jest tak gorąco, jest okropnie. Jest masakracyjnie, ohydnie. Let's go there. Muszę sobie drugie okno otworzyć. Nie wiem, czy coś w ogóle dać. Tam jest coś w ogóle? No. Na zewnątrz nie ma wiele chłodniej. Move quickly. Impale them. Zabić go. Move, move. Oila. Tak zwano. Quick, we're moving to fight. All dead. Let's get them. Let's go. Lepszy. We should rest before we go any further. Tend your wounds. Leczcie rany. Barany. On your feet. Let's go there. Jest jedzonko? Jest. Dobrze. We need this food. Let's get rid of the guards. Food. We're going there fast. Miłej za ojtka. On the double. That's Hjordur. Poor bastard. His squad must have wandered off when we retreated from the beach. It seems like they wanted some food and got killed by the Brits. Fools. Wait. There's a blood trail. Maybe someone survived. We need to find out. Serio jak w Wiedźminie. They won't see us there. On the double. On the double. I'm the debil. A corpse. One of us must have fallen to those filthy Brits. Zewłok? We're going there fast. It's Sven. It was his first raid. Bastards! Oh, he must have cholera. escaped the Christians. But they got him eventually. Maybe they went the other way. On the double. Right. Maybe the other direction. An axe. It looks like Gotland's craft. It belonged to one of us. Let's go. We must be getting close. O, wilcy wyją. Let's go there.
Ritz. They must have taken our brothers. We have to get them out. There's too many of them. We should eliminate one squad at a time. Siema Dominik. If we burn this village, someone will come to check what's going on. We're going there, fast! Sojusznicze jednostki. Jak widzę napis sojusznik, sojusznicy i tak dalej, to kojarzy mi się ino Doom Multi. To jest gra typu fantasy czy historyczna? Historyczna jak najbardziej. Są takie wydarzenia, na przykład atak na klasztor Lindisfarne. Faktyczne, historyczne. Factico, historico, autentico. Dobra, troszkę plądrowania. This won't work. We need to find something more flammable. Nie no jak, pali się, dobrze, pomału. Siema Barwinek. Jak Dzień Dziecka mija? Spoko, zaraz robimy losowania z okazji Dnia Dziecka właśnie. Oh my god. The enemy must have seen. I'm the devil. A to czekajcie. I'm the devil. We're going there, fast. They won't see us there. Move, move. For the gods. Na pełnej. I ciul ze zaskoczenia. We're going there, fast. Fantastysz. Great job. 2 more to go. To jest polska This gra. camp looks Tak. like a good place to rest. Dobra, niech się dychną wszyscy. No już takim oddzielikiem dysponujemy nie najgorszym, powiem wam. Ej, fajne, mnie się to podoba, takie chilloutowe i do tego w takim właśnie osadzona akcja. Lubię takie klimaty średniowieczne i to jest taki prosty RTS, nie ma żadnej wielkiej filozofii, co tym bardziej mi się podoba. Bardzo przyjemna grafika. Spalimy im wszystko. Co się da. UPC się psuje? W Bytomiu okej. Póki co. Advance slowly. Pa. Burze, gdzie te burze? Ja chcę burzę. Ja chcę burzę tutaj. Dejcie mi burzę w nocy, bo się rozpuszczę, serio. Advance slowly. Another village. We can burn it down to draw their attention and free our brothers. Proceed with caution. Proceed with caution. Najpierw dojedziemy tego typka. Z płoty. A, okej. Destroy that building. Najbardziej mi się podoba te palenie. This should do it. The enemy must have seen. Destroy that
Afera. Ta kamera mi tak ucieka dziwnie. Jeden nasz pad. Gdzie gwałcenie? No właśnie. Forward, half speed. Listen up, Spear. No jednego typa nie umiem zabić. Get them. No. Let's go. Burn it to the ground. Wszystko palimy, nic nie oszczędzamy. Move, move. Attack! Ten co? Move, move. Prepare an ambush out there. Gdzie kobiety? No właśnie, kurde, nie ma na razie żadnych Move, babeczek move. do gwałcenia. Nie, tam było słychać, że się kobieta darła, jak paliłem te wioski. Impale them. Jak na razie 2 na 10. Czemu 2 na 10? Znaczy jak ktoś nie lubi RTS-ów na przykład permanentnie, to raczej mu się to nie spodoba. Ale jak ktoś lubi RTS-y, a do tego lubi klimaty średniowieczne, wikingowe i w ogóle takie około te, to myślę, będzie mu się bardzo podobało. Kurde, zaczynamy mieć przejebane. Kurde. Co im tak naszych mordują? Our soldiers are dying. We can replenish warriors by retreating to our camp. Dobra. Free at last. Our brave soldiers will join you in your mission. Let's go. Nie wracajcie do obozu! Go back. Kuźwa. Move quickly. Wycofałem ich przez przypadek. Dobra. Już okej. Spears. No bo to jest taki, to nie jest RTS jak Total War, no to jest taki szybki, prosty. Attack them quickly. Hearts of Iron? A raczej nie. Company of Heroes. No, najbliżej to chyba do Company of Let's Heroes. go there. Temu jest właśnie. Dobra, Tend your wound. dychnymy się. Get ready. We're going there fast. Kupiłeś na Steam czy w Keyshopie? Ani to, ani to. Dostałem. Od twórców. Let's go. Także dzięki twórcy. Let's hide over here. Let's go. Attack them Jadymy z quickly. nimi. Kurde, bo te łuczniki to Spear. właśnie walą po moich. Proceed with Albo caution. niech przejdą im na tył i walą. Archers under attack. Z takiego bliska. Advance slowly. Dobra. Spears, listen. It's ready, archers. Tak, Company of Heroes jest fajne. Obrażenia zadają w przypadku trafienia. Bierzemy to. Spears. We're going there fast. Moving.
Niech ci się trochę podleczą. Spears, listen. Let's go there. It's ready, archers. Proceed with caution. Move back! Nie! Pomyliły mi się, zaś myślałem, że to jest ten bieg szybki. Nie, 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 nie. Nie wracajcie do obozu. Kurde, tego nie idzie anulować. Siema, Filip. Move back! Move back! Our brave soldiers will join O, you ale in your dostaliśmy mission. dwóch tych. Moving out! Spoko. Siema, pani Tuńczykowa. Dobra, moi drodzy, jeszcze 10 minut i robimy losowańsko. Follow me. Albo zrobimy to już na szybko. Ludzie na YouTubie jest taka opcja niesamowita jak przewijanie. Także na YouTubie możecie sobie przewinąć teraz ten moment, jak oglądacie. A ja tutaj muszę dokonać... A to nie to, czego chciałem dokonać. O, bo ja obiecałem, że jako, że jest Dzień Dziecka, to rozdam 3 gry po 50 zł. I właśnie jedną rozlosuję dla widzów. Także kto chce grę do 50 zł, niechaj... Znaczy trzeba mieć followa oczywiście. To niech teraz wykrzyknik rafle. Tam 2 minuty i wybieramy i jedziemy dalej z tematem. Jak ktoś z was nie dostał na przykład nic na Dzień Dziecka, to przynajmniej będzie mógł u Niklausa dostać grę. Oczywiście jak wybierzecie sobie tamtą grę, to ja sobie że tak powiem, ja mam prawo do wyboru, gdzie będzie kupiona że tak powiem, ja wybieram. Kebaba dostałeś? To fajnie masz. O Jezu, przepraszam. Instagrama odpaliłem. Czyli na Instagramie dzisiaj wrzuciłem piękne zdjęcie, tak na marginesie. Dobra, to nie ma co. Wszyscy, co chcą wygrać, to już na pewno wpisali. Także ja liczę do 10. A jak zamiast gry chcę kebaba, no to idź se kup. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thompson. Brawo, panie Thompson. Zastanów się, co byś tam chciał. I odezwij się do mnie na szepta. A kolejną grę sobie rozlosujemy gdzieś tak za godzinę. Coś takiego. They won't see us there. Spears, listen. Let's hide over here. Gorko. Gardło mnie coś zaczyna boleć. A może przez to, że jechałem dzisiaj w Uberze z klimatyzacją. Owiało. A potem na tą hicę się wyszło i wiadomo, jak to jest. I jedziemy z nimi. Ci zaś będą bili po naszych geniuszach. Kyky. On your feet. On the double. Don't shoot! I'm a Northman like you. I managed to escape. Where are the others? In the other camp.
You'll need Nie men to zdążyłem, set bo them z free, and PS4 you need pisze. to hurry up. Jezu. Brits want to set them on fire as an act of revenge. Kto ogląda streamy na PS4? O. Angole palą naszych żywcem. A taki chrześcijański naród cywilizowany niby. A to banda. A to banda jest. O lol, jak wbił w mojego. Foes of the north. Spears! Quick, we're moving to fight! Like the wind. Dobra, tu sobie podejdę i tych będę ostrzeliwał. Attack! A ty mi wbiję w nich. Attack! Larum! Boję się, że ci łucznicy zaś walą po naszych. Oni się teraz nie wycofią już. A nie możecie na przykład odejść? Dobra. Odwrót. I ci też. Hurry up! Form up! O! All hail the god who reigns supreme. Good to have you all back. Who is this infidel coming with you? The name's Godric. Take me with you and I'll help you. I'll show you the Ten niech nearby się camps wycofi where you can jeden. get wood. We could go Siema, there Jonst. and secure those resources. Our brave soldiers will join you in your mission. Shields, Dobra. let's move out. Brave Soldiers. Sure, I'm ready. Wy się wylećcie, Brave Soldiers. Już polecieni. Dobra. Come on, boys. To poszło całkiem sprawnie. Bardzo ładnie. That will get their attention. Rozsierdzeni. O. Chyba właśnie płonie kobieta. Good to see you. I saw a party of Brits heading in that direction. They want our wood. We need it to repair ships and build siege Potrzebujemy drzewo, żeby otworzyć We need Ikeę. to secure this wood camp at all O, costs. Demonidias. Dziękuję za rajda. Witam Demonidiasa i wszystkich od pana Demonidiasa. Witam, witam. Dobra, wyleczcie się, chłopcy, pierw.
That should be enough. Przygotuj zasadzkę. Ale to zbudowali geniusze. W ten sposób już pół komputera sfinansowany 80 zł. Ja. Jaki jąc, dzięki. No i mamy kurde połowę kompa. Bez kozery. Bez gozdyry. They will be here any minute. Take positions. They are coming. Prepare for battle. Schowcie się w krzakach. Dup. Jechać. O kurde, a ich dużo jest. Dobra, łucznicy. We made it. Udało się. All the Christians are dead. Chrześcijanie nie żyją. Super. Dobra, tutaj robię szybkie doliczonko. Że tu już mamy równe 2 tak zwane, prawda, tauzyny. Fantastic. This is how I joined the Northmen in their raid on Lindisfarne. Ethelred had held me captive for months, and that was my chance to get even. When Jarl Ulf Ironbeard regained his strength and we collected enough supplies, we could finally head on to join the rest of the expedition. However, the road to Lindisfarne was not an easy one. Every once in a while, we encountered Etheld's troops. Our supplies ran out faster than we were able to loot the surrounding villages. It was then that the scouts noticed an approaching caravan with food and weapons. We prepared an ambush, not expecting that someone else was preparing to attack it as well. Niespodziewany sojusznik. Nieopodal Islington. Steady. Attack it quickly! No, ale atakować! Siema, Metejut. You're lucky we were close. They might have killed you. Come, let's talk to Hradgar, chieftain. Who are you people? We are loyal to the past king Osred II, betrayed by the new king Ethelred. We're waiting here to retaliate. And you?
These are Northmen who have been beaten during their raid near Bambara. Now they have to join their forces near Lindisfarne. Coming over! This way! The road to Lindisfarne is blocked. We'll help you take the enemies down, but we need supplies first. There are 2 villages nearby. O, ile tu Let's jest? force peasants to gather food and wood for us. A, niedaleko. Seek the woods nearby. The enemies will surely try to reclaim the villages. Take some of our soldiers with you. Hrothgar. O, można produkować jednostki też jak w Company of Heroes na przykład. Ready to fight! Godfrey. Sons of Odin! Remember, you can always retreat here to gather reinforcements. Dobra, bierzemy wszystkich. This way! To w grze tak szumi Quickly! dookoła There! las. Nic ogółem nie widać. Quickly! There! O! Nie zauważyłem ich tam. O cholera. Już posiłki. Awans. Idziemy kurde w ofensywę. Musimy być duzi i silni. Niech sobie odpoczną. Nasze bambaryły. Tu mamy jedzonko. Quickly! There! Tu małe plądrowanko. They will taste my sword. Siema. Są kobiety. Znaczy były. This way! They will die! Jakie tu kurde obroty.
szybkość. Moje elitarne oddziały wikingowe. Dobra. Leczonko. Co to mogę robić? Pułapka błotna. Interest testing. On the move! A co z tym symbolem łazi? For the victory! Nie wiem. On the move! Zajmij wioskę na wzgórzu. O, cholera. Ja bym to zrobił tak. Zasadniczo. Zrobiłbym tu pułapkę. This way! Zlurował ich i wycofał się. O cholera. Nie zdążyłem. Trochę się zrobił kocioł. Ale ich łucznicy walą też w ich ludzi, także jest spoko. W tych tu wbijemy na pełnej. O Jezus. Najwyżej się będziemy wycofywać. Chyba sobie damy radę. Dobra chłopcy, wyleczcie się. A ci cywile najlepiej w ogóle. Tutaj masakra anglosasów. Dobra, zaczęli panikować. Jednak zaczęli. Może się zreflektują, jak im spalimy chaty. Hehehe. Nie ma się jej zająć. No to jest element zajęcia jej właśnie. Siema Jaś. A niech się podleczą jeszcze. No. Niech się leczą ile się da. Siema Marek. This way. They don't have a chance.
No i myk. Now, let's make these pitiful peasants work for us. Niech robią wszystko po We kolei. can also use villagers to recruit more warriors. Listen up, Spear! Aha, można uzupełniać straty, ale mam 14 na 14, dobra, super. Super partia. Let's go! Niech sobie wezmą jedzonko. Idealiozo. Niech się to zrobi ładnie. Ale jesteśmy brzydcy, brudni. Good, No good. i kurde. We have resources. The only thing left is to get better equipment. We need to capture the iron mine and craft ourselves better armors. Only then we can assault the outpost. I'll send one squad with you. No i dobra, i fantastico. Listen up, warrior! Dobra, ja sobie tutaj na razie zapiszę. I to w tym materiale na YouTubie będzie tyle. To była gra Ancestors Legacy. Bardzo przyjemne, a jeżeli mi się podoba RTS, to coś znaczy. Zapisałem w końcu? O. I będę sobie kurde ogrywał na streamkach, bo jest bardzo przyjemne. Także dzięki za uwagę i tego wiadomo, łapka, sub, dzwoneczek, cyk.